Періште емес пенде мін нәпсісі бар. Мінезінде жаманы жақсысы бар. Жылатып бірде жанды жұбататын сөзінің тәттісі де ашысы бар. Тәкапарлық бойымда жоқ демеймін. Иманымды сөнбестей от демеймін. Нығметіне шүкір етем жаратқанның. Менде жоқта анада көп демеймін. Өзімшілде шығармын кейде енді. Бірақ та білемін біреуге еңкейгенді. Кішірейсем алдыңда менменсінбе. Ұмытпа, мен де білем үлкейгенді. Жасқын кесе егер жігерімді. Ұмытпа, менің де оны білерімді.